Terus boleh. Titiang minakadi parek Ida Ratu di dalam nabe kaya nglaris paujane. Titiang. Iya, no, nih. Titiang, ya, no, nih. Wantah ikanang wadua, wadua raksasa preksa kaliwunang madyaning wanacala. Yaya tansah mangadang lampah sira Arjuna. Mapan was malu ngamejah sira Déwata Pajawa. Inggih, sampun nglatus manang saya. Titiang nabdamang para raksasa ratu sami. Mangda sida ngalasi. Kal ngamatiang Arjuna, jang matiang, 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 matiang. Ampun, mangda saya, ampun, sunan saya, sampun, ampun. Dulu, titiang. Yatna, yatna, inggih tu, inggih, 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 inggih. Dulu. Tadi kula gantuk dengan di warna. Benar bakumat asmane. Tapi hanya sekali kan tidak mulu-mulu. Hanya sekali, hanya sekali. Duluan kula gantuk. Cicing sambut sing amat, oh. Uyang-uyang nasa dong. Terus tak seket punang samrat. Cicing sambut, cicing sambut dong. Duluan titiang. Ampura tu Iwanda. Aduh, tak sambut tu, ampura. Ampura tu. Kejelek bon kano nah. Kepah, kepah bon kano. Duluan titiang. Kita atur, atur. Ratu tiang tu, ratu tiang, bakti dengan tu, ratu. Aduh, makin main. Duluan titiang. Awas, awas. Ini, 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 ini. Ben sepen jeblok tu. Iya, ini benar bapait makilit ben kanane. Nep, jebulan sing makanting. Tadi dia pun bisa gitu. Kemelem, nantangin bungut ini kuping. Mateng taman balon motor aku tu. Sambut. Tidak. Yatna kita. Wantah ikanang wadua, wadua raksasa preksa mulu akan madyaning wanacala. Ketemu yang pejahan. Inggih, melinggih ratu pangidang nabdabang para raksasa sami. Mangda sida ngalasi asal tepuk kerjuna aja mati aku sampun senang saya. Sampun, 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 sampun. Sambut, Om Teroneto. Raga mah kena nebak, asal ada jelema bon bungut sentakin ya, betul. Ini ratu raksasa, ratu. Surya. Bungut ya. Takut bungut gedé. Cina-cina nih. Bui praya lumakuning madyaning wanacala. Dengan alase. Yuk, yuk. Apa alih? Amejah sira Arjuna. Kematian sang Arjuna. Yuk, yuk. Jinawang Arjuna. Aing. ngamatiang Sang Arjuna, Sang Arjuna sing tawang ci, nyén ngamatiang ci. Di samping cungur Arjuna sing tepuk ci. Ya tepuk ci Sang Arjuna ya won bungut ya. Lah nasi dadi bungut kan. Ci maksa kén awak ci sakti, maksa kén awak ci dueg. Ingetang pepatah, di atas langit ada langit. Mana apa punya dueg, dueg, dueg kan? Bes sai ci gendingné kén Koes Plus sing ngerti-ngerti ci. Koes Plus apa? Adeng aden awak bisa depalanaké ngadanin. Geginané buka nyampat. Anak sai tumulu ilang luhu boké kata. Yadian ririh liu enu pelajahan. Oh, gending Koes Plus kain belék to. To madan Koes Plus bersaudara. Ci nawang Sang Arjuna. Sang Arjuna keluarga besar Sang Pandawa. Sang Pandawa oleh dewata di sorga diberi maskot, diberi titel, dijuluki Pandita Giri Jaya Nangga dan Aji. Pandita. Sebagai pandita di Indraprastha Sang Yudhistira, Sang Dharma Wangsa yang mimpin agama di Indraprastha, sehingga agama itu berjalan dengan tertib rukun, tidak pernah ada gesekan agama, tidak pernah ada penistaan agama, pelecehan agama tidak ada. Giri. Giri artinya gunung, gunung simbol kekuatan. Sang Bima adalah orang kuat, sing jadi anak kuat. Jaya. Jaya artinya menang. Sang Arjuna memang dilahirkan untuk menang. Sing idang jadi nak menang. Nak menang kan jadi kan. Nangga. Nangga ada paling bagus di Pandawa Sang Nakula, kita manis. Haji. Yang mengerti ilmu-ilmu gaib. White magic, black magic, dan segala jik-jik magic. Sampai ke magic chair. Sang Sahadewa. Di samping itu, cang ngorahin cai. Teori kekuasaan mengatakan, siapa yang memegang pengetahuan dan siapa yang memegang uang, dia jelas akan berkuasa. Dadi makena? Ci dadi makena di gubernur sebelah pipis apa angon? Adi programnya mau kudus, letlek rakyat bak, letlek program kan. Udah kita dadi pemimpin, mesti nggak pengetahuan pemimpin, bisa. Liwat, dengan begini itu bocor malu nak, bener dua kursi ya. Cuma itu kepemimpinan. Pang ci nawang Sang Pandawa nak sugih-sugih. Dadi masugih. Uli adan gén, uli pesengan gén masugih to. Dadi apa kena? Sang Dharma Wangsa. Wang. Pis to. Sang Pandawa lima pis. Sang Bima Sena. Sen. Sen pis to. Sang Pandawa lima pis. Sang Arjuna juga disebut dengan Sang Parta. Parta. Para arta, sopis. Sang Nakula. Nakula. Nasi kuah lawar. Oh. Sang Pandawa itu cukup sandang, cukup pangan, cukup papan. Disertai Sahadewa. Sahadewa. Sadewa. Sat. Ubat. Dewa. Dokternya para dewa, Sang Sahadewa. Batari Durga pun harus diruat oleh Sahadewa. Pilihlah satu di antara lima. Ya, apa yang nawang gitu. Cang ngorahin ci nah. Sang Arjuna itu raja maut. Lebih sakti daripada Power Rangers. Mana Arjuna itu larinya bagaikan kilat. Sepan ci makejap, matan ci ilang. Lu bungut tak lengar kan lu. Regen-regen aja lu, regen-regen aja. Regen-regen, regen-regen, regen-regen begitu. Regen-regen, regen-regen. Makanya cang ngorahin cai. Karena toleransi cang luar biasa kén ci. Asal ci ketemu dengan Sang Arjuna, Kadang apa? Cepatlah ci menggending lagu Magic Set. Kadang apa? Mengundurkan diri, jalan terbaik bagiku. Lari sekenceng-kencengnya, makan setekis-tekisnya. Selamatkan diri masing-masing. Amun cai nglawan Sang Arjuna dan bina cai terkadang ngasak nglawan batu bulitan, sing bungun ci mati mabrarakan. Makana, wah, yan makana sendiri. Oh, gitu, Bang. Mula marang Sang Arjuna. Semua kemanusiaan tinggal musuh. Juragan Tawalén. Titiang, Ratu, titiang, anak agung Nyoman Sang Arjuna, Ratu. Ya, rinasa-nasa de tuan temeh lama sama sira danan jero anu kunang swarga loka, ina loka ngarep. Tuh, yan kapikaryan antuk Iratu suwe sampun Ratu wenten iriki ring swargan ring Indraloka, janjin Iratu wantah atiban nangun yasa di Gunung Indrakila. Mangkin sampun langkung 7 bulan. Ungkur Ratu ngenam dedari pepitu riki ring swargan. Mémé kadang sanak malama-lama ya menanti. Majanten raka rain Ratu suwe ngantos Ratu ring Penawa. Tualen dia. Lah kena temeton ane kunang mercapada. Ngiring santuun ke mercapada, Ratu. Yan kaluihan swargane bakat kepung nak riki kemulan genah kaluihane. Mangda sampun Ratu ngusap lali ken tugas, Ratu nak utus ke ring rakan Ratu yasang jagat setata. Iu, iu, patuh. Ya, yang sinuhun. Ratu sesuunan Betara Indra, Ratu sugra. Iya, tu sira Dananjaya pipraga pada kunang mercapada. Galah titiang sampun pacang tuun ke mercapada. Malama-lama kadang saat nanti. Dewa Ratu, nyaman titiang sampun suwe nyantos. Tualan titiang, iya, kamu merdah waspada lan pamitan. Ya, iya. Mangkin madiana wana cala, awas, awas. Sadera, sadera. Tualan titiang. Dan pewarane lampah sira Dananjaya meh sampun prapta kunang jagat lemah. Gegelisan pamargin Ratu sampun wenten riki ring mercapada. Manya kena kunang madiana wana cala. Macelep di tengah alas mangkin. Tualan titiang. Katon kanang suarane kanang raksasa genggora gumuruh suarane kanang. Dewa Ratu, gegeluran raksasa Ratu ngempengen kuping. Iya, no, kamu merdah waspada, cai dah. Iya, no, no. Ya. Dadi dana raksasa madang lampah sira si Dananjaya. Yan sangapa kalawan werah lampah sira Arjuna mawruh. Arjuna. Wangayu bagia ngong sida ketemu lawan kalaganta. Lama gani meruh ngong narupawane waduan pesira. Nila Kala Nugraha mapan popap kalaganta mejah sira niwata kwaca. Ngong mangke mulan kara. Brasyak, brasta kamu Arjuna bagi. Apa? Maperih pati ning ulun. Sira Dananjaya tan kedan. Yan tuku mangkana idepmu, Dananjaya, tan mundur setapak. Dan tengah tresnin jiwa, yan tuku buah, buah, buah. Rebut, rebut, rebut. Bocah kanang rasa. Urip. Rebut, rebut. Wadah. Wih. Pajama. Urip. Rebut, rebut, rebut. Oh, aduh. Kadiang apa mangké sira tuan Dotawali? Duh, punapiang mangkin Ratu Mangku? Senyata mau tamu dimakana tan sida pejah, méh sampun pejah kadang raksasa maurip mah. Duh, sampun padem Ratu. Raksasa makutu lamang meseksek. Padem Ratu. Jek malih upin-upiné idup ngitang Ratu. Yan pejah sira Dananjaya kadiang apa kadang sanak marasami. Duh, Ratu. Yan séda téh Ratu mangkin riki. Kakudiang semeton Ratu ring gumi. Penawané majanten kasareng madabuh geni. Nyatiéné Ratu séda. Nak janjin Ratu masemeton. Nyeneng-nyeneng pang sareng lima. Séda-séda pang sareng lima. Kéto janjin Ratu. Kadiang apa mangké tawang? Duh, punapiang mangkin Ratu? Duh, ngadeg dateng Ratu, ngadeg. Naweg titiang Ratu. Titiang parekan tua anggén Ratu kaula. Da ja Ratu titiang méweh antuk titiang mamanahin Ratu. Kéwanten wewengan kadi mangkin. Purun titiang matur samatra, sat-sat nasikin segara, nanging Ratu sampun matangi. Kemudian Ratu nu manggihin indik sapuniki, Ratu jak ampun telas pikayun. Jak asa kapetengan. Éling ragané Ratu Sang Penawa saking riin kudang masalah nibén Ratu. Kabencana antuk semeton Ratu Sang Korawa, nyeneng jeneng tu ngidang Ratu lepas uli masalah. Kadén sai titiang matur, Tuhan takkan mungkin memberikan kita masalah melebihi dari kemampuan kita untuk menghadapi masalah. Kadén kénten. Setiap masalah yang iraga hadapi pasti wénten jalan keluar. Makané raga ba keneh, ba idep, ba pangrasa, ba pikiran untuk napi? Untuk memecahkan masalah yang iraga hadapi. Yakinkan itu. Setiap masalah yang kita hadapi adalah cara-cara Tuhan mengajarkan kita untuk kita belajar bersabar menghadapi kehidupan. Kadén kénten aé. Tuan titiang. Minget sira tuan. Nah, éling Ratu. Muni-muni ada tangan sanak lun. Nerang riin Ratu ngelah kekantenan. Ngelah sutra, ngelah timpal. Maruti arané itu Sang Anoman pesenan. Wénten janjin Sang Anoman ring Ratu. Déwa Sang Arjuna bin pidan Déwa nemu pakéweh, kala jerit nggih tiang, tiang misadia kal nulung Déwa. Ingetang bin pidan ada perang berarti itu, gaénang tiang bendéra tancep, gambar bendéran, di bendéran itu ribune, gambar tiang itu tancepan di kereta Déwa. Maka ciri tiang kal bareng nyareng Déwa itu di payudan kéto janjiné. Maruti tulung sira Dananjaya.